Tongkonan Ura' Padang, Inde' Pangli. Tarima bangmi dolo to, Pangla. Ne' Karisa to tuntong kue tongkonan la. Tongkonan Lolok Batu Kalimbuang, Ne' Tasia narampoi. Tongkonan Parakanan Lombongan, Pong Tondon narampoi. Jadi iate dipatitudu lako tontong kue tongkonan. Tongkonan Ne' Rongga rokko Tondon, ta'mo ditandai tu mindana tu tongkon dijong. Mbai silendo kumamo Ne' Yansen tarimai dolo to, namane parampoi rokko. Sae mako misa alai, tena tama sae te. Tongkonan Pakalongo Batu jong Inde' Pangli, Ambe' Ne' Quintin mindara to. Minda tongkoe tongkonan jong Pakalongo Batu, magi ambe' tu tongkoe tongkonan jong Pakalongo Batu. Iyo, pengaruh, te rokko, te rokko Tondon. Pakalongo Batu, mindana. Tongkonan Patua Inde' Pangli, Pong Ririn. Sembarang mamo ko inang. Saba' ko ta' waktuna te. Sawer, ale te. Sawer Patua. Pong Ririn. Oke, baik. Tongkonan Pasang Lambe, bisa te pernah. Ubani, Pasang Lambe, kita salah Mama Ririn juga tuh. Mama Ririnan. Tongkonan Barana, Ne' Jakarta, ala bisa kita. Tongkonan Tarra Parinding, Ne' Dio narampoi. Tongkonan Tangke Parinding, Ne' Dio riko masa narampoi. Jadi, iate kusura' sesuai catatan jomai Ambe' Ne' Quintin sia pira-pira keluarga. Tongkonan Lombok Parinding, Ne' Arnel narampoi. Tongkonan Bala lan Lombongan, Ne' Yasdi narampoi. Tongkonan Pong Saleno, Tongkonan Papakayu, Tongkonan Lumika, Tongkonan Ne' Ramba, Ne' Widya narampoi. Ya, Pak. Tongkonan Torano, pemake dari Medan. Tongkonan Ne' Dore rekke Palawa, Ne' Tara, Pong Tara tarima pi. Tongkonan Ne' Pasang, iko mangke Pong Harin tarima. Iyo, ko pasangan berapa? Sebenarnya da'dua amplop tu dipasedia untuk hal-hal darurat, ternyata memang diappa' tu kejadian yang tiba-tiba ada informasi da'dua rekke Palawa. Jadi iato to mangura jio ruang tamu ina macilakakomi kita to. Saba' kamu la umpotawai poko' tiba-tiba den informasi masuk. Ya, bersemangat. Posalaki mentiri-tiri bang ina po, ya pole na piaki. Iya, bai la dipasusi te lako paindoran sia sangmaneku to mangura, sambil berjalan te, na berjalan duka te acara saba' da'dua pa te, iami bisa memperkira lo meboko tu paindoran, juga segera, sangmaneku to mangura, taposara duka te lan.